161 tau ka pahure, e 5 miriona tāra ka tukuna atu ki te Kāreti o Te Aute i raro i te whakataunga Tiriti a Heretaunga Tamatea kātahi anō ka haina. Koinei te tuatahi o nā tohu nui kua whakawhiwhia ki tētahi kura noho Māori ahurei. Ka taea hoki mātou o Te Karere te whāki, nō te roia matua ināianei te mana whakahaere ina kerēme whenua o te kura. Anei ngā whakamahuki a Orīni Tipene-Leach. Kotahi atu ki te manawa. Koinei te wā tuatahi kua tau te Minita ki Te Aute, ā, kotahi tonu tana whai. It cries out for settlement and so as Attorney General I'll be looking at that with a view to sorting that matter out in the near future. Kei te kōrero ia mō ngā rīhi Kotimana kua here ki ngā whenua o te kura. I tērā rautau tākoha ai e Ngāi Te Whatuiāpiti me te Karauna te 8,000 neke atu eka mō te kura. Nā aua rīhi rā i kōpiri ā-pūtea ai te kura, ā moroki nei. Well, I'm looking at that issue as Attorney General because there's an there's an extant contemporary claim against the Crown over those leases, and so I always say that when I'm dealing with litigation, the fundamental principle is the, the, the less said, the best said. Koira te whāinga, koira te whāinga kia, kia tirohia aua rīhi rā me ngā here kai runga i aua rīhi. Mehemea ka taea te wewete, ka taea rānei ā, tētahi tikanga kia whai hua mai te kāreti mai aua rēhi. Kātahi anō ka mana he tahua e 5 miriona te rahi mō Te Aute i raro i te whakataunga Tiriti o Heretaunga Tamatea, te tohu nui tuatahi mō te kura. This college represents, or the way the land was given, represents some of our dearest tipuna. And to have not settled or had some recognition of the importance of Te Aute to our tipuna, um, we, we felt we would have failed. We're honoured that we have received that $5 million um, to further the, the future of the college and, and secure it. Ko te whakahou i ngā whare o te kura tētahi o ngā āwhero nui. We're in dire need of a major rebuild of the school. Ā, he whanaketanga anō kua hua mai i ngā rangi tata nei. We've elected a new board um, and uh, they haven't met yet, but, uh, but they've been notified. Ko te angitū o te kura i ēnei rā he mea puta i te hināpōuri o ngā tekau tau kua mahue nei. He tauira mō ngā kura noho pēnei i Hāto Pētera me Turakina e tohe ana kia tuwhera tonu. What it takes is a team effort and a lot of people who are committed to actually helping and, and that is everybody from every organisation that has something to do with the kura have to pull their weight. Ahakoa ia he paku āwhina i te hoariri. It's a sad day when Hāku Paora has to come to the aid of Te Aute. Engari tonu, kei te mahi tahi te Minita ki tētahi tama o mua o Hāto Pāora ki a Robin Hapi, ki te āta whakatau i ngā kerēme matua mō Te Aute, kei te tārewa tonu. Orīni Tīpene-Leach, Te Karere.